Күнү көрөөччүлэрбит өссө биирдэ бука баргытыгар эҕэрдэ. Онтон хас киэһэ ахсын билигин Саха сирэ бүттүүнэ ааспыт, ааспат амтана диэн сериалы көтүппэккэ көрөр. Онон өссө биирдэ санатабыт, хас киэһэ ахсын бэринdiэнниктэн чэппиэргэ диэри 8 чаас 45 мүнүүтэттэн тахсар, онон тахсар бириэмэтэ эмиэ уһаабыта 38 мүнүүтэ эһиги көрүөххүтүн сөп. Сөп күндү ыалдьыттар, көрөөччүлэр, биһи эмиэ бэрт интэриэһинэй ыалдьыттардаах олоробут. Кинилэри билиһиннэрэбит дьэ. Бу күннэргэ Москваҕа музыка үрдүкү оскуолатын уонна Чайковскай аатынан консерватория студеннарын икки ардыгар Марк Жирков аатынан бастакы академическай ырыа күрэҕэ ыытылынна. Дьэ бу туһунан биһиэхэ кэпсии санааларын үллэстэ кэллилэр Сергей Николаевич Винокуров, Бүлүү улууһун баһылыга, Анегина Ильина Дмитриева, СССР, РСФСР уонна Саха сирин народнай артыыһа, дьүүллүүр сүбэ председателин солбуйааччыта, уонна Александр Степанов дьэ бу күрэххэ бастакы миэстэни ылбыт музыка үрдүкү оскуолатын устудьуона. Үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан. Сахабыт сирин олохтоохторо дьэ билэр дьоннон көрөн үөрбүт-көппүт буолуохтаахтар онно дьэ бүгүҥҥү хоруҥгутун дьэ сахабыт сирин олохтоохторугар иһэ-тоҕо кэпсээн кэбиһ. Дьара хайдах баран кэллик? Этэрэй буоллахан бу Маннигла Жиркова атынан бу вузтары кырлар күрэҕи оттон улуус дьаһалтата ити көтөхпүтэ. Аны таан бастаан консерватория аан дойдуга аатырар Чайковскай атынан консерватория салалтата өйөөбүтэ. Уонна биһиги министерствебит, культура министерствота, вот, үрдүкү музыка школата, институппут, вот, Маннигла Жиркова атынан колледж салалтата, вот, коллектива, вот, оннотон биһиги республикабыт композитордарын союһа эмиэ өйөөн, вот, бары уопсай күүһүнэн, вот, сүүрэн-көтөн, вот, үлэлэһэн бу конкурс, бастакы конкурс федеральнай таһымнаах конкурс буолла диэн этиэххэ наада. Урут бу маннык конкурс буолбатах эбит. Вот, ону үрдүк таһымнаахтык түмүктэммитинэн биһиги бары үрдээҕин үөрэбит. Вот, оннуттан бу конкурска үрдүк, үрдүк таһымнаах конкурс буолан ааста диэн этиэххэ наада. Ол курдук, холобура, жюри чилиэннэринэн Тис Кузнеченко Петр Ильич диэн вот, сүрдээх элбэх конкурстары дьүүллээбит, вот, уонна председатель быһыытынан элбэх конкурстарга сылдьыбыт киһи, вот, бу дойду народнай артыыһа эмиэ аатырар киһи баар. Вот, онон ну, кини тэҥҥэ сопредседатель быһыытынан биһиги улуу ырыаһыппыт Нигина Егоровна вот сылдьыспытынан биһиги үрдээҕин эмиэ итиннэ астынабыт. Астынабыт уонна оттон Саха сириттэн аҕыс вот бу үрдүкү музыка оскуолатын институтун студеннара вот итиннэ кыттыыны ыллылар. Уонна оттон биһиги үөрүүбүт диэн бу кинилэртэн биирдэстэрэ вот сүрдээх улахан бу конкурсу ааһан вот күрэҕи ааһан бу Александр Степанов бастакы миэстэни ылла. Онон гран-при диэҥҥэ кини хоттордо. Онно ол Тимофей Куршавель диэн оттон вообще консерватория студеннарын туга таһыма үрдээх үрдүк. Онуттан билиниэххэ наада. Билиниэххэ наада ол олор быстыгар бу биһи киһибит вот сүрдээх үрдүк ситиһини вот оттон оҥорбутугар үрдээн тиннэ астындыбыт. Оннуттан түөрт киһибит туох дипломан буллулар. Тадя Анегина Егоровна, дьэ манна бу күрэхтэһии опсана хайда быһыылаахтыгас? Икки түһүмэхтэн барда дии. Сергей Николаевич олох саамай сөпкө этте. Ити бастатан туран тэрийээччилэргэ кинилэр проектара табыллыбытынан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын уонна махтаныахпын баҕарабын. Аха Сергей Николаевич барытын кэпсээтэ. Сүрдээх үрдүк таһымнаах куонкурус ааста диэххэ наада. Онтон мин ырыаһыт вокалистка буоларым быһыытынан бу биһиги профессиябытыгар, биһи специальностьбытыгар улахан честь дии саныыбын уонна улахан эппиэтинэс. Бу музыка үрдүкү оскуолатын студеннара манна аҕыс оҕо кыттыыны ылан бэйэлэрин сүрдээх үрдүк таһымнаахтык көрдөрдүлэр диэн холобура бу консерватория ректора Соколов Александр Сергеевич даҕаны бу деканат сэбиэдиссэйэ вокальнай факультет сэбиэдиссэйэ улуу ырыаһыт улуу педагог диэххэ наада Петр Ильич Скусниченко да эппитинэн улахан сыанабылы ыллылар оҕолор классиканы толорон. Уоннаттан биһиги үөрэбит. Тоҕо диэтэххэ, бу баччакы үрдүк таһымнаах конкурска музыка үрдүкү оскуолатын үөрэнээччитэ Валентина Колодезникова кылааһыгар үөрэнэр Александр Степанов бастакы премия лауреата буолбутунан. Уонна кини сүрдээх сүдү улахан сертификат тутта. Ол курдук киниэхэ Санкт-Петербург куоракка ханнык баҕарар залга, органнай залга сольнай концерт ыырыгар. Дьэ бу улахан чиэс, улахан диэн улахан чиэс, улахан эппиэтинэс. Ити курдук бу эдэрдэргэ, эдэр ырыаһыттарга улахан болҕомто ууруллара, ону кинилэр сөпкө сыаналаан, уонна бу Александр бастакы миэстэ лауреата буолбутун оскуола коллектива эмиэ эҕэрдэлиир, уонна кинилэр үөрүөхтээхтэр. Кини бииргэ үөрэнэр студеннара, бииргэ үөрэнэр ыччаттар холобура үөрүөх тустаахпыт коллективынан. Биир киһи бастакы миэстэни ылааһын диэн ол бары ылбыт курдук холобура оскуола чиэһин көмүскээбит киһи быһыытынан көрүөхтээхпит. Бу мин аха үчүгэй ити. Уонна сити сертификат ылла. Мин итини өйдүүбүн, мин эппитим эмиэ бу бэйэм выступлениебар 50 сыллааҕыта Киев куоракка эмиэ маннык куонкурус барбыта. Эмиэ Советскай Союз үрдүкү үөрэх заведениеларын ырыаһыттарын, вокалистарын куонкуруһа буолбута. Онно 60 киһи Советскай Союзтан кыттыбытыттан холобура мин 11 киһи кыайыылаахтар ахсааннарыгар киирбитим. Инньэ гынаммын дьэ консерваториям чиэһин көмүскээн үөрэн-көтөн көтөн дайан ахан кэлбитим. Киев курдук куораттан. Сәбдьэ Александры биһиги эҕэрдэлиибит олох ис сүрэхпититтэн дьэ олох маладьыас. Оннук. Дьэ туох ханаалаах уонна кэлли? Уонна киниэхэ. Биһиэхэ маннык конкурс тэриллибитэ нырык улахан опыт биэрэр бастатан туран. Төтөргөр биһи Дьокуускайга үөрэнэбит оперное искусствоҕа наһаа центртан ыраах культурный центрдартан. Ол иһин анник центрга тиийэн опыт ыларбыт хаамай главное дии саныыбын. Атын оҕолору көрөн, студеннары бэйэбит хаастыы хайдах аны үөрэнэ сылдьалларын. Онно то бу конкурска бастакы премияны ылан үрдээҕин үөрдүм. Онно махтаныам этэ улахан маннык конкурс тэриллибитигэр, улахан үлэ барбытыгар. Бэйэҥ хантан төрүттээххиний манна көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэр эрэ кылгас. Бэйэм Мэҥэ Хаҥалас Төҥүлүттэн. Дьэ, кыайыыга төһөрөллөөх этигиний? Эрэр, конечно, киһиэхэ барыта баара буолла. Эрэнэр этим. Только ылыам дии санаабатаҕым. Антон Сергей Николаевич, уопсайынан бу кэлэр сылга Бүлүү куората төрүттэммитэ 385 сылын көрсөрдү. Дьэ бу манна улахан эмиэ тэрээһиннэр буолаллара буолуо. Бэлэмнэнии бардаҕа дии. Ата билим билимни үлэтэ бара турар. Вот бу күннэргэ республиканскай хамыыһыйа тэриллэн вот үлэлиэхтээх уже. Вот онон бары өттүнэн барытынан үлэ барыаҕа. Онуттан биир сүрүн хайысханнан бу культура уонна искусство өттүнэн бу холобура конкурспут эмиэ итиннэ киирэр. Вот он инникитин бу конкурс постоянный буолар диэн буолла. Александр Сергеевич кытта ох икки сылга биирдэ. Аны икки сылынан пианистар күрэхтэрэ буолуоҕа. Вот онтон икки сылынан эмиэ вокалистар Манна көрөөччүлэрбит олох элбэхтэ ыйыталлар үһү хас кыттааччыттан миэстэлэстэ диэн ыйыталлар. Барыта 14 кыттааччы. Аҕыс кыттааччы Саха сириттэн, сэттэ кыттааччы Московская консерватория. Улахан күрэх буолбут эбит. Онон дьэ биһиги өссө биирдэ ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Маннык олус үчүгэй сонуннаах кэлэҥҥиттэн сахабытын сирин үөрдэ көтө олорот. Уонна өссө туох былааннар бааллар? Инниктин да. Ата усеннан бу Ман Николай Жирков үлэтэ кинолога дьаһаҕа вот инникитин даҕаны вот сайдарыгар бу биһиги культура уонна искусство араҥата үлэлиир дьон бары итиннэ интэриэстээхтэр. Вот онон билигин элбэх хас даҕаны кинигэ таҕыста. Холобура урут отой тахсыбакка ыһыппыт Сыгый Кырнаастыыр опера бу туохтанна клавиатура печаттанна. Вот онон дальше эти үлэ салҕаныга. Салҕаныа. Культура уонна искусство хайдыахтаах.